สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills วันนี้เราจะสั่ง CreateView ของเราข้างใน JavaScript และจะสั่ง book อย่างไรครับสั่ง book ข้างใน database อย่างไรใช้ JavaScript และใช้ Django API อย่างไรครับและผมอยากแนะนำ modals ข้างใน BootStrap ครับผมจะใช้ modal และแนะนำวิธีนี้ครับ It's a pretty popular method เป็นนิยมมากใน webpage ถ้าเกิดว่าอยากใช้ single app webpage จะมีform จะแสดงว่าแบบนี้และถ้าเกิดว่าอยากปิด form ได้ครับและถ้าเกิดว่าอยาก send message ได้ครับและถ้าเกิดว่ามี form อื่นๆหรือวิธีอื่นๆข้างในนี้เราจะใช้input methodsอื่นๆได้ครับ so we'll show how to make this pop up and make it really nice to be able to use okay with that จะสั่ง server ของเราทีเดียวครับ so ข้างใน window ทีเดียวจะเริ่ม server เข้าไป virtual environment ของเราครับและ cd first project และ python manage run server และข้างใน window อื่นครับจะเข้าไปวิ่ง live reload ครับ so source virtual environment เป็น activate และ cd into first project และข้างในนี้จะ python manage live reload perfect และจะเข้าไปถึง web page ของเราครับและจะเข้าไปถึง single app page ของเราครับ so ครั้งที่แล้วเราสั่งทั้งหมดหน้านี้ข้อมูลของเราข้างหน้านี้ครับและจะเพิ่มdeveloper tools ของเราและจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so now what we have here is all of our books loaded ทั้งหมดหนังสือของเราแสดงว่าบน single app page และผมอยากเพิ่ม create book ข้างบนที่นี่ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มข้างในนี่ตอนนี้มีวิธีทั้งสองที่ book function based CreateView class based CreateView และที่นี่มี JavaScript CreateView ข้างใน single app page ของเราครับ so จะเพิ่มข้างใน templates และเข้าไปถึง single app และข้างในมี single app ไม่มีอะไรข้างในนี้ผมจะลบ just clean that up a little bit และลบ this is a test ด้วยครับ so we just have our single app page และผมอยากใส่ create ข้างในที่นี้ครับso just copy ทั้งหมดข้อมูลจาก modal ที่นี้ I'm just going to copy this one so ถ้าจะไปถึง get bootstrap 5ตอนนี้ใช้ bootstrap 5และข้างใน search docs เขียนว่า modal so ข้างใน modal documentation ผมจะไปหลังถึงมี3ตัวที่นี้ครับ open modal for mdo fat และ get bootstrap และ copy ทั้งหมดนั้น single app pageและข้างบน insert JavaScript here ผมจะใส่ทั้งหมดข้อมูลของ modal ครับและข้างใน web page ของเราครับมี3ตัวที่นี้ครับแล้วและมี open modal for that open modal for fat and open modal for get bootstrap ทั้ง3มีที่นั่นแต่จริงๆผมแค่อยากใช้1สิ่งที่ครับ so I only want one of these so I will get rid of these two buttons ทั้ง2บัตรนี้ผมจะลบแล้วครับและข้างล่างครับมี1 modal ที่นี่ครับ I'm going to make this wider because we're going to add a few things in here ตอนนี้มีวิธี open นี้ครับ we have a recipient we have a message อันนี้คือ input box และอันนี้คือ message box ผมจะเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ผมจะลบ label up to you ถ้าเกิดว่าอยากเก็บ label ลบ label แล้วแต่คุณครับแต่ผมจะเปลี่ยนไป text area ถึง input และเปลี่ยนไปtype คือtext ที่นี้และจะเปลี่ยนไป message text ถึง book author so for here I'm going to change the recipient name to control D book title และ message text ถึง book author okay let's take a look at that and let's see we have recipient and message เพราะว่ายังไม่เปลี่ยนนี้ครับ so we'll have title and we have author so open this up and we have title and we have author cool ทั้งสองมี text value ผมจะเพิ่ม2อีกครับ because ใน form ของเรามี published date และมี number of copies ด้วยครับ so book title เปลี่ยนไปถึง book published date และเปลี่ยนไปนี้ถึง published และ text เปลี่ยนไปถึง date และมี book author เปลี่ยนไปถึง number of copies so book number of
copies และข้างในนี้มี number and we have here เปลี่ยนไปถึง number of copies และถ้าจะเปิดนี้ครับ this looks better we have a title we have author published and number of copies ไม่ได้ใช้ตัวเลขใช้ไม่ได้ใช้ string ตัวอักษรใช้ตัวเลขแค่นั้นครับ and here we have a date field perfect so now what happens ถ้าเกิดว่าผมจะตี send message ไม่มีอะไรครับถ้าเกิดว่าตี close ก็ได้ครับ so if I put in where the crawdads sing by Delia Owens and published when published on the 9th and we have 5 copies send message ไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่ายังไม่ติดตั้งข้างใน JavaScript ของเราครับ so let's go ahead and do that so ทีนี้มี create book functionality ข้างในนี้จะมี2ตัวครับ so we're going to have a couple things in here ที่เรียกครับเมื่อไรผมจะตี send message ผมอยากมีกิจกรรม so how do I capture when I press the button send message so capture text so capture activity or actions on page จำเป็นต้องใช้ add event listener so ข้างในนี้มี send message ผมจะเพิ่ม class บน send message ครับ so ข้างในนี้มี book create button or book create save so มี book create save I'm going to copy that และข้างใน main.js document query selector class จำเป็นต้องใช้ jut ที่นี้ or period ที่นี้ add event listener และผมอยากใช้ on click event และ e เป็นสั้นๆให้คำศัพท์ event คืออะไรผมจะใช้คำศัพท์ e และใช้ arrow function และข้างในนี้ console.log e โอเค so ข้างในนี้ผมอยากเปลี่ยนไปนี่ด้วยครับ open อันเดียว create a book there we go and we can get rid of data bs whatever ไม่ต้องใช้นี่ doesn't really matter so create a book or add a book there we go so add a book and here we go ถ้าเกิดว่าผมจะแค่ตี send message ตอนนี้มี mouse event is trusted screen position ด้วยครับ let me make this a little bit bigger so it's easier to see mouse event is trusted true and we have all this information about the mouse event itself so cool we have so much information but what event type is it it's a event type of click that's the most important นั่นคือสำคัญมาก so ตอนนี้มี event click และข้างในนี้มีวิธีเรียกข้อมูลจากที่นี้ได้ครับ so what I want to do from that button is to get my book data so let book title equal to document dot query selector และเราเรียกนี้อะไรครับเรียกนั้น book title โดย id ครับอันนี้คือสำคัญครับ so จะมีไม่มีจุดมี hashtag book title dot value so ถ้าเกิดว่าผม console.log ทีนี้ book underscore title เราจะเห็นว่าข้างใน add book where the crawdads sing และเขียนว่า send message where the crawdads sing เขียนว่าทีนี้ครับ so perfect we're capturing that data the way we want to it's in book title alright จะทำนั้นให้ book title book author และ book published date so จะเปลี่ยนไปนี้ถึง book author title นี้เปลี่ยนถึง published date และสุดท้ายครับมี number of copies cool และทีนี้จะเขียนว่า book author book published date book number of copies cool เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so where the crawdads sing author Delia Owens I think can't remember จำไม่ได้ date and number of copies มี or C
so here we have where the crawdad sing by Delia Owens the date และมี number of copies ทั้งหมดข้อมูลมาแล้วข้างใน JavaScript backend ของเราครับ now we're rocking and rolling แค่จำเป็นต้องส่งให้ถึง create app view ของเราครับ so ที่เด็กผมจะสั่ง dictionary ที่นี่ครับ so book underscore data equals to book or ขอโทษครับ title book underscore title the author book underscore author published date book underscore published date let me number of copiesคือ book underscore number of copies โอเคอันนี้สำคัญมากอันนี้จำเป็นต้องใช้เหมือนกันข้างใน model ของเราครับ so these values have to be the exact same as these values เพราะว่าพยายามจะใส่ข้างในข้อมูลของเราข้างใน create view ของ book ครับ so when we toss this into our function I'm going to create another async function very similar to เหมือนกันคล้ายๆกัน or sorry คล้ายๆกันนี้ครับ so it's going to be very similar to that and we'll call this book whoops what did I call this? I call that list view call this create view create book should name these better post data เพราะว่านี่คือวิธี post let response equals to await เหมือนกันข้างบนทีนี้ so I want to use something very similar to this I'm going to copy this right here and await this function และไม่มี book list view มี book create view และทีนี้จำเป็นต้องใช้ function อีกหนึ่งครับ so in here we're going to use what's called a we're going to pass in data so I have to make sure I have these curly brackets ทีนี้ครับจำเป็นต้องใช้ curly bracket ขอโทษครับจำเป็นต้องใช้ curly bracket ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากใส่ข้อมูลและจะเรียกว่า method นี่คือ post method และ headers ทีนี้ใช้ dictionary และข้างในนี้มี content type คือ application JSON และจริงๆผมควรใช้ double quote ทีนี้ครับ I always want to use single quotes out of habit it's a bad habit และทีนี้มี body และข้างใน body จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี่ถึง JSON stringify this data so เมื่อไรผมจะส่งให้ผมจำเป็นต้องส่งให้มัน string so JSON dot stringify และ post data แค่นั้นครับ and we'll see what happens now hopefully I haven't forgotten quotes or double quotes or single quotes but it should work hopefully so if I want to add a book จำเป็นต้องเรียกว่าทีนี้ create so ข้างใน function นี้หลังจากผมจะตี create save or ตี book create save ผมอยากเรียก function create book และจะผ่าน book data oh ขอโทษครับso here we need to do let data equal await response และ return data ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเราอยากเห็นปัญหา so ข้างหลังทีนี้ then this is our promise เหมือนกันจากทีนี้ครับ so it's going to be this very similar then data equals data console.log data so ถ้ามีปัญหาจะเห็นว่าทีนี้ถ้ามีปัญหาข้างในนี้เราจะเห็นว่าข้างในนี้ครับ and there we go now I can add a book and where the crawdads sing Delia Owens le I think I'm going to have some problems with my response type basic okay status true let me do คล้ายๆกันสั่งแล้วครับ so we can close this out and if we refresh the page now we have 10 items ตอนนี้มี where the crawdads sing ที่นี่และถ้าเราจะไปข้างหลังที่นี่ where the crawdads sing ที่นี่ by Delia Owens perfect that's the data I added all right so now that page is refreshed และหลังจากนี้เรียก list view อีกหนึ่งครั้งได้ครับ so if I wanted to call this list view again all I have to do is rebuild
put this into a function ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้วิธีนี้อีกครั้งครับใช้ได้ครับ so I'm going to call this into a rebuild the list view so function list book list view I should call these a bit better but let's say there's create book let's do list book and this will be my book list view and that should be okay let's take a look at what happens here and now I just have to call my book list view และทีนี้มีทั้งหมดหนังสือมาแล้วครับและถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ข้างหลังทีนี้หลังจากนั้นเรียกหนึ่งครั้งได้ครับ so there we go and then it'll run this whole function again get everything again and it'll append to the page and let's see what happens so ถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่มหนังสือทีนี้มี10หนังสือlet's pick another book letters let's do the betrothed and I cannot remember the Italian author's name but we'll put an Italian author and let's call it published on the 9th and 4 there we go so now I have all my books here but all my books showed up again so what I am seeing here is let's take a look so here's where the crawdads sing และมีทั้งหมดหนังสือมาอีกหนึ่งครั้งแล้วครับ so I've added all my books and I called book list view again but the problem is I need to reset my page and reset this back down to be empty so div_inner.html div.inner.html equals that and now if we refresh we have 11 books here let me พิ่มanother new book another new author let me date number of copies 500 or let's do 5,000 make it easier and ถ้าเกิดว่าเราเห็นที่นี้ now we have that should have updated there it is okay so ผมทำผิดครับเพราะว่าทีนี้ผมเห็นว่าปัญหาที่ไหนครับจำเป็นต้องเรียกทั้งสองนี้ข้างในฟังก์ชันหลังจากเราสั่งข้อมูลครับ so หลังจากเราสั่งบุกข้างใน database ของเราครับจำเป็นต้องเขียนว่าข้างในนี้เราอยาก refresh page ของเราครับ and then we can just do this inside here and we are good to go so ทีนี้มี another book written by another new author ผมทำผิดนั้นและจะเขียนว่า who moved my cheese และข้างในนี้มี author Spencer Johnson และจะใช้ February 1st และ number of copies send message และ close และข้างหลังทีนี้มี who moved my cheese so the page automatically refreshes and adds in the data below page automatic refresh และที่นี้มี12ตัวและตอนนี้มี13ตัวครับ so that makes it much easier to be able to see who or the page reloading and refreshing และข้างในนี้เราเห็นว่ามี12และหลังจากนั้นมี13 so that's our book CreateView so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้เรียนเกี่ยวกับใช้ JavaScript กับ Django และ API อย่างไรครับและเรียกข้อมูลอย่างไรครับเราจะเพิ่ม update และ delete functionality บนทั้งหมดบวกและเราจะมีวิธี update และมีวิธี delete ด้วยครับ alright เราจะเจอกันครั้งหน้าครับถ้าเกิดว่ามีคำถามขอให้ได้ข้างใน or ขอได้ข้างในYouTube หรือ Facebook ครับเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody